La nuit tombe? Mais je ne crains pas l'obscurité. Car ce n'est pas la nuit qui domine. C'est Dieu qui règne. Là où d'autres voient le silence, moi je vois un terrain de victoire. Ce soir, nous ne venons pas supplier. Nous venons déclarer. Le jour s'efface doucement. Les bruits diminuent. Les activités cessent. Mais dans l'invisible, Seigneur, ton œuvre continue. Ce soir, je me tiens devant toi avec une détermination paisible. Je ne viens pas par habitude. Je ne viens pas par tradition. Je viens par conviction. Je déclare mon engagement envers une transformation continue. Je refuse de rester le même. Je refuse une foi stagnante. Je refuse une croissance interrompue. Comme l'a écrit l'apôtre Paul dans Philippiens 1h6. Celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Seigneur, tu as commencé ton œuvre en moi. Et je crois que tu ne l'abandonneras pas. Même lorsque je ne vois rien. Même lorsque je ne ressens rien. Même lorsque la nuit semble silencieuse. La nuit n'a aucun droit sur moi. Je déclare que chaque jour vécu, chaque saison traversée, chaque combat affronté contribue à ma maturation spirituelle. Je suis en construction divine. Je suis en processus. Je suis en transformation. Et ce processus ne s'arrête pas au coucher du soleil. Seigneur, je te remets cette nuit comme un atelier sacré. Travaille en moi pendant que je me repose. Façonne mes pensées. Affermis mes convictions. Purifie mes motivations. Je proclame que ma croissance spirituelle est intentionnelle. Comme Pierre l'a écrit dans 2 Pierre 3h18. Croissez dans la grâce et dans la connaissance de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Je choisis de croître. Je choisis d'approfondir ma connaissance de toi. Je choisis de ne pas me satisfaire du minimum spirituel. La nuit n'a aucun droit sur moi. Seigneur, je comprends que la transformation implique des épreuves. Ta parole déclare dans Jacques 1, 2-4. Regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves, car l'épreuve de votre foi produit la persévérance. Alors ce soir, je ne rejette pas les défis. Je ne maudis pas les pressions. Je ne fuis pas les saisons difficiles. Je les accepte comme des instruments de croissance. Car je sais que l'or est affiné par le feu. Je sais que la foi est fortifiée par la persévérance. Je sais que le caractère se forge dans la constance. Même lorsque la nuit amplifie les pensées. Même lorsque le silence rend les luttes plus visibles. La nuit n'a aucun droit sur moi. Seigneur, produis en moi le fruit de ton esprit. Comme il est écrit dans Galates 5, 22-23. L'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la fidélité, la douceur, la maîtrise de soi. Que l'amour remplace l'irritation. Que la paix remplace l'agitation. Que la patience remplace l'impatience. Travaille mon cœur pendant que mon corps se repose. Je ne veux pas seulement paraître spirituel. Je veux être transformé intérieurement. Je déclare que ma croissance n'est pas superficielle. Elle est profonde. Elle est enracinée. Elle est authentique. La nuit n'a aucun droit sur moi. Renouvelle mon intelligence, Seigneur. Romains 12h2 déclare. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Ce soir, je refuse les schémas de pensée destructeurs. Je refuse les mensonges répétés. Je refuse les accusations silencieuses. Je reçois ta vérité. Remplace la peur par la foi. Remplace la confusion par la clarté. Remplace l'inquiétude par la confiance. Que mes pensées s'alignent sur les tiennes. Je déclare que mes rêves mêmes seront gardés. Que mes nuits seront protégées. Que mon esprit sera paisible. La nuit n'a aucun droit sur moi. Seigneur, je reconnais que je ne grandis pas seul. Éphésiens 4, 15-16 nous rappelle que nous croissons ensemble. Bien coordonnés,
formant un corps solide en Christ. Bénis ton Église. Fortifie mes frères et sœurs. Que nous soyons unis dans la vérité et dans l'amour. Même séparés géographiquement, nous sommes connectés spirituellement. Que ma croissance contribue à l'édification du corps. Que ma maturité bénisse les autres. Que mon témoignage inspire. La nuit n'a aucun droit sur moi. Seigneur, je choisis de mourir à moi-même. Comme Jésus l'a enseigné dans Luc 9h23. Qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge chaque jour de sa croix et qu'il me suive. Ce soir, je dépose mon orgueil. Je dépose mes droits. Je dépose mes désirs égoïstes. Je choisis ta volonté au-dessus de la mienne. Même si cela me coûte. Même si cela me transforme. Même si cela me change profondément. Je ne veux pas simplement être béni. Je veux être conforme à Christ. La nuit n'a aucun droit sur moi. Seigneur Jésus, tu as dit dans Jean 15h5. Je suis le CEP, vous êtes les sarments, sans moi vous ne pouvez rien faire. Alors je demeure en toi. Je m'attache à toi. Je me repose en toi. Que ta vie circule en moi. Que ton esprit produise du fruit à travers moi. Que ma vie soit utile pour ton royaume. Je refuse l'autosuffisance. Je refuse l'indépendance spirituelle. Je choisis la dépendance. La nuit n'a aucun droit sur moi. Seigneur, je reconnais ma faiblesse. Mais je proclame ta grâce. Comme il est écrit dans 2 Corinthiens 12h9. Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Je ne grandis pas par ma force. Je grandis par ta grâce. Je ne progresse pas par performance. Je progresse par relation. Je m'abandonne à ta puissance. Que ma faiblesse devienne un terrain pour ta gloire. Que mes limites révèlent ta suffisance. La nuit n'a aucun droit sur moi. Conduis-moi vers une adoration plus profonde. Comme Jésus l'a déclaré dans Jean 4h23. Les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Que mon adoration ne soit pas conditionnée par les circonstances. Qu'elle soit enracinée dans la vérité. Que je t'adore même dans le silence. Que je t'adore même dans l'attente. Que je t'adore même dans la nuit. Seigneur, révèle-moi davantage ton amour. Éphésiens 3, 17-19 parle de la largeur, de la longueur, de la profondeur et de la hauteur de l'amour de Christ. Que cet amour me stabilise. Qu'il m'ancre. Qu'il me transforme. Car celui qui sait qu'il est aimé marche différemment. Je déclare que ma transformation sera visible. Comme une Pierre 2h12 nous l'enseigne. Que ma conduite glorifie Dieu. Que mes actions reflètent ma foi. Que mon comportement confirme ma confession. Même lorsque personne ne regarde. Même lorsque tout semble ordinaire. La nuit n'a aucun droit sur moi. Seigneur, alors que je me prépare à fermer les yeux, je ne ferme pas mon esprit à ta présence. Je te confie ma maison. Je te confie ma famille. Je te confie mes projets. Envoie tes anges pour garder ce lieu. Que ta paix règne ici. Je déclare encore, avec assurance. La nuit n'a aucun droit sur moi. La peur n'a aucun droit sur moi. Les ténèbres n'ont aucun droit sur moi. L'ennemi n'a aucun droit sur moi. Car Dieu règne. Seigneur, je poursuis cette déclaration dans le calme de ta présence. Le monde ralentit. Mais mon esprit demeure éveillé à ta voix. Je proclame que cette nuit n'est pas un temps perdu. Elle est un sanctuaire. Elle est un autel silencieux. Elle est un espace où tu travailles en profondeur. Même lorsque mes yeux se ferment. Tu ne dors ni ne sommeilles. Comme le déclare le psaume 121. Tu veilles. Tu gardes. Tu protèges. La nuit n'a aucun droit sur moi. Seigneur, je te remercie pour les leçons apprises aujourd'hui. Pour les victoires visibles. Pour les corrections invisibles. Pour les conversations qui m'ont fait grandir.
pour les épreuves qui ont révélé ce qui doit encore être transformé. Je ne veux pas ignorer les ajustements nécessaires. Je ne veux pas fuir la conviction du Saint-Esprit. Je veux coopérer avec ton œuvre. Saint-Esprit, examine mon cœur. Comme David l'a prié dans le psaume 139. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Révèle-moi ce qui doit être purifié. Ce qui doit être abandonné. Ce qui doit être restauré. Je choisis l'humilité. Je choisis la repentance sincère. Je choisis l'obéissance. La nuit n'a aucun droit sur moi. Seigneur, je refuse que les regrets dominent cette nuit. Je refuse que la culpabilité me submerge. Je reçois ton pardon. Car 1 Jean 1h9 déclare que si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous les pardonner. Alors je me relève dans la grâce. Je me relève dans la dignité restaurée. Je me relève dans la paix. Je ne m'endors pas accablé. Je m'endors libéré. La nuit n'a aucun droit sur moi. Je déclare que mes pensées seront gardées. Philippiens 4:7 promet que la paix de Dieu gardera nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Que cette paix m'enveloppe maintenant. Qu'elle couvre mon esprit. Qu'elle stabilise mes émotions. Que l'anxiété recule. Que l'inquiétude s'efface. Que la tension se dissipe. Je me repose en toi. Seigneur, je proclame que demain sera façonné par ce que tu fais en moi aujourd'hui. Chaque transformation intérieure prépare une manifestation extérieure. Je ne suis pas en retard. Je ne suis pas oublié. Je suis en préparation. La nuit n'a aucun droit sur moi. Seigneur, je te remercie pour la communion avec le corps de Christ. Pour chaque personne qui écoute cette prière. Pour chaque cœur connecté dans la foi. Que ton esprit circule entre nous. Que l'unité soit réelle. Que la foi collective soit fortifiée. Nous ne sommes pas isolés. Nous sommes un peuple racheté. Un peuple en croissance. Un peuple en transformation. Je déclare que nous grandissons ensemble. Seigneur, fortifie ceux qui sont fatigués. Encourage ceux qui sont découragés. Relève ceux qui sont tombés. Que cette nuit devienne un tournant. Un moment de repositionnement spirituel. Un temps de restauration profonde. La nuit n'a aucun droit sur moi. Seigneur Jésus, je choisis de te suivre encore. Je renouvelle mon engagement. Je renouvelle ma consécration. Je ne veux pas simplement commencer fort. Je veux finir fidèle. Comme Paul l'a déclaré dans 2 Timothée 4:7. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. Aide-moi à garder la foi. Même lorsque la route est longue. Même lorsque les réponses tardent. Même lorsque la nuit semble dense. Car ta lumière brille dans les ténèbres. Et les ténèbres ne l'ont point vaincu. Comme le dit Jean 1h5. La nuit n'a aucun droit sur moi. Seigneur, je déclare que ma vie sera un témoignage vivant. Que ma transformation sera visible. Que ma constance inspirera. Que ceux qui observent voient la paix. Qu'ils voient la maturité. Qu'ils voient la stabilité. Non pour ma gloire, mais pour la tienne. Je me prépare à dormir dans la confiance. Pas dans la peur. Pas dans l'incertitude. Mais dans la certitude que tu règnes. Si vous écoutez cette prière et que vous n'avez jamais donné votre vie à Jésus-Christ, c'est le moment. Ne repoussez pas cet appel. Répétez avec foi. Seigneur Jésus, je reconnais que j'ai besoin de toi. Je me repens de mes péchés. Viens dans mon cœur. Je te reçois comme mon Seigneur et Sauveur. Transforme-moi. Remplis-moi de ton Saint-Esprit. Conduis-moi dans une vie nouvelle. Au nom de Jésus. Amen. Si vous avez fait cette prière, écrivez Amen dans les commentaires. Nous prions pour vous. Cherchez une église fondée sur la parole de Dieu. Recevez l'enseignement biblique.
Passez par les eaux du baptême. Grandissez dans la communion fraternelle. Abonnez-vous à cette chaîne. Activez la cloche des notifications. Partagez cette prière avec quelqu'un qui a besoin de paix ce soir. Édifions le corps de Christ ensemble. Sachez que même si vous ne voyez pas de réponse directe, nous prions pour chaque requête déposée. Tenez ferme dans la foi. Continuez à grandir. Continuez à chercher. Continuez à croire. Et maintenant, je conclus dans l'assurance. Je me couche en paix. Non parce que tout est calme, mais parce que Dieu combat pour moi. La nuit n'a aucun droit sur moi. Je suis gardé. Je suis couvert. Je suis victorieux. Au nom de Jésus.